die. Ah, hey, neighbor, good morning o. Ah ah, good morning. How far na? I dey o. How was your night? Fine, we thank God. Okay, e be like say na market you dey go. Yes o, I dey go market. Okay. Bye bye. Buy something for me o. E be ashawo. This man. Hey! Ah! Ah! Right. How dey you na? I dey. Hope say this thing wey you dey do no be wetin I dey think. You dey look person wife. You know who this woman husband be? This woman husband na police o. And the man no dey use him wife dey play at all. You say wetin? Bright, see wetin you dey talk. No, see wetin you dey talk. You know wetin that man dey do other women outside? You come dey talk talk anyhow. Hey! Wetin make me dey talk na because I want what's best for my friend. Comot here, you no mean anything. See this one o. No talk say I no warn you o. E no mean o. Read my lips. E no mean. E no mean anything. Comot eye for person wife. I don tell you finish. Comot here. Where dey go sef? I dey come, I wan go shit. No enter inside this house o. You know say your shit dey smell. Okay, now you don dey use house dey oppress me, abi? E dey easy to get house. Because if I get house, na him come dey oppress me. My shit dey smell, come concern me, na my fault. Take glory, Father. Take glory, Son. Take glory, Holy Ghost. Now and forevermore. Ah, eskelebebe tí ò lè bèbè. This evening you will die. This man don't want peace. You have to have capacity. I want problems always. This man. Ah! Subhanallah, sannu. Nana Kafra. Ah! Are you okay? Eh? Are you normal? What sort of rubbish is this now? When did all this rubbish start? Don't worry, you know my husband. I'm going to report you to him. Wait o, ordinary this touch wey I touch you, na you slap me. Jesus, the slap went down. Don't worry, you see you, I go chow you. I must chow you, don't worry. Baby, I want to tell you something. What is that? Baby, can you imagine? I was on my own washing clothes here yesterday o, singing my gospel song. That is how that neighbor, you know that neighbor that likes wearing white, that tall neighbor. Yes. Yes, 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 I know. Yes, that tall neighbor now came and touched my waist. You what? You touched your waist? Yes, he even massaged my waist sef. You don't tell him who I am? I told him o, he even knows who you are, but he doesn't care. You know what? Do not worry. I know what to do. Okay. Get inside and get me water. Ah! Never, never. Never, never. Never. This one wey you carry two policemen come my house today. Wetin happen? Am I safe? Na two men go fry your mouth. You get my touch my wife waist, abi? Ow! Ow! So, na you touch our DPO wife waist, abi? Hey! Ow! You no dey fear, abi? You no dey fear. See, young man, you are under arrest, and anything you say here or do here will be used against you in the court of law. Now move it. Nato, I forgot wetin happen for there now. Ah, bet. Na that thing wey happen the other day. I no even know say this man take am serious. You see that thing wey I tell you? I warn you that day, but you no hear. Now you don see the result. Oya, move him! Bright, Bright, abeg, Bright, Bright, come back there. Bright. Hey, Jesus Christ of Nazareth. May God not allow them.